Ir thógtas a pictiúr nó gríonghraif le camera riamh nó le fón beidir, ach cad a tharlaíonn, fan go bhfeicimid. Inseo tá gríonghraif go rós, ach má bhreanín sa go gríon ar a pictiúr sin, feicitún seo gúil sé briste suas na míl sa cearnógaí, agus sin cad a dhéanann liansa sa camera. Brisin sean íomhá suas sna míl sa cearnógaí beaga agus tugtar pixel ar chola chearnóig. Agus túir tú faoi deara gúil na dhathú le feiceáil go sileir sna cearnógaí nó sna pixel sin. Agus tá muide goil ealaín-íona bunaí ar sin inis. Os má chóir amach tá pápar cearnógach agus déiteachta de chóplear matematica úsáid Somália chóseo, agus tá muide goil an pictiúr a tharraingt ar seo. Nis, tá gá úl os má chóir, sílim go darniú mise úl glas. Tá má goil imlín a tharraingt a dasach go héitrum. An go bhfeicimid. Nis, tá má gur díú ar na pixel, cílín sé sin go gahamana na cearnógaí ina bhfuil dubh an a dhathúisteach go thomláin dubh. Fan go bhfeicime. Timpeall liom, cearnóig go bit ina bhfuil dubh ina seán, caitheamh má dhathúisteach ar an iomlán do. Síosann seo. Tá dul a feiceáil seo. Mar cuoinech leat, chola pixel is cearnóig dáta tá an. Tras na lom. An dubhann sin. Tras na seo. Agus suas lom. An nún sin. Mae ger fach yn niet agus y taman an. Le mo chud crian. Ste ta. Pin lwy date nhw. Marcor I úsáid sa choma, ma ta sé dad. Tras na lom. Agus ta ma imlíne. Crích ni am sílam. Nis, I branw mo an túl sean seo. Feicim go bhfuil dathanaí difriúla an, agus tugamm faoi deara go bhfuil beag an buí tastal sa gúnainn seo. Agus an sin go bhfuil glas éitrim thimpeall ar sin. Agus me dhathúisteach na cearnógaí go thomláin. Agus is féidir go siar freisin I ríist ag an deire Dyna cínsa nárag tú erid a bit, tú cearnóg ín a bit, bán. Nis go bhfeicime trasnainn seo. Agus ina dhé sin, éiríonn an túl an doracha. Mar sin puca me glas eile. Mae'n anna nisio gael y dhathú ar y gwy seo. Ys ni mae gyda pisi na by o gael bon. Agus cwnio marwm. Ys ni cael y by na siarm. Go hálinn.